Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba syedara lôn, rakan lôn mandum, YouTuber Aceh. Peue haba rakan lôn, YouTuber nyang na di luwa nanggroe. Nibak seupôt uroe nyoe lôn peugöt vlog video saboh untuk silaturahmi deungon ureuëng droeneuh. Dan lôn keuneuk tanyong bak ureuëng droeneuh, peu kheueh lôn jeuet lôn lanjutkan lom peugöt video ataupun jeuet lôn lanjutkan lom bermain di YouTube atau harus lôn lupakan channel YouTube nyoe. Komen nanti yuk, karena na ureuëng-ureuëng nyang komen cit ilarang lôn hai bi meu'en YouTube. Lôn hanjeuet mita péng bak YouTube, lôn hanjeuet peurayeuk channel YouTube, lôn hanjeuet peugah haba bak YouTube. Walaupun nyan kon hak ureuëng nyang peugah nyan, tapi kon tahargai cit. Meunyoe memang lôn hanjeuet lé na bak YouTube, hanjeuet lé deuh bak medsos, lôn piôh hana masalah, lôn ikuti ureuëng droen. Tapi ureuëng droen nyang tham lôn, nyang peugah lôn nyang hanjeuet, geupakèk foto profil, mana lôn turi enteuk. Hana lôn turi. Jadi melalui video nyoe lôn sampoe bak ureuëng droeneuh. Meunyoe beutôi-beutôi serius neuk tham lôn, neuk larang lôn, neupakèk foto profil. Ha, droen dari pat, dari pane, dari unsur peue, peue dari Menteri Menkominfo, Menteri, peu kheueh dari pihak aparat keamanan. Ha, ka jih beujeulaih. Meuseu hana jeulaih kon hana lôn patéh, hana lôn turi ureuëng droeneuh. Ha. Oke, terus seumangat, lôn kheun bandum keu ureuëng droeneuh nyang na di luwa nanggroe nyang teungoh beujuang untuk Aceh. Dan kru seumangat keu bandum aneuk muda, aneuk muda Aceh nyang na bansigom nanggroe Aceh. Kru seumangat cit lôn kheun keu ureuëng droen nyang na di Malaysia. Khusus jih bansa Aceh, rakyat Aceh nyang na di Malaysia dan komunitas Aceh Melayu nyang ka lheueh geubi sumbangan keu ureuëng-ureuëng nyang terdampak status lockdown dalam wilayah nyang berstatus lockdown. Nyang berdampak daripada lockdown wilayah nyan ka na geubi bantuan baroe lôn kalon dari komunitas Melayu Aceh di Malaysia. Saleuem meucén bandum keu rakan-rakan lôn, sahabat lôn seupeurjuangan nyang na di nanggroe Aceh, meunan cit nyang na di luwa nanggroe Aceh nyang gohlom neuwoe keunoe u nanggroe. Ha, miseue leupah neuwoe, neuwoe nak saweue kamoe. Ha, bék neupreh dang merdeka Aceh. Watée merdeka enteuk ka neuwoe ramé-ramé. Nyang na di Kanada, di Denmark, di Norwegia, di Swedia, kru seumangat mandum. Saleuem takzim, saleuem meucén bandum keu ureuëng droeneuh. Lôn hana meusaboh statement lôn ataupun video lôn nyang hana setuju deungon peujuangan Aceh. Cuma peujuangan lôn uroe nyoe nyang lôn ikuti ka berbeda. Arti berbeda meunoe, hana lé peujuangan deungon kekerasan, hana lé peujuangan mat budé. Nyan ban. Peujuangan untuk tapeusampoe aspirasi geutanyoe, tapeusampoe cita-cita geutanyoe deungon cara-cara persuasif, deungon cara-cara perdamaian. Jadi, lôn tuan nyoe nasihat na di Aceh, na di Nisam. Cuman lôn peugah Nisam hana patéh, Nisam hana laôt. Ha, na laôt Nisam. Ha. Na bak binéh laôt that. Jadi lôn jak peulupi até karena malam pi di Aceh hanjeuet tateubiet. Lak jeuet kupi dua neuk, jeuet kupi uroe. Hanjeuet tateubiet di Aceh malam. Ha, sekitar poh 20.30 ataupun poh 8.30, nyan harôh woe rumoh maséng-maséng, hanjeuet na lé bak jalan, hanjeuet na lé meuwét-wét di luwa. Demi keuseulamatan dan terhindar dari virus corona ataupun COVID-19 nyang jipeugah lé media ataupun nyang ka lheueh geusampaikan lé pemerintah Aceh. Jadi ureuëng droeneuh nyang neuneuk meu'en bak YouTube, lôn mohon, lôn saran bak ureuëng droeneuh pakai foto profil nyang asli, alamat beuleungkap meunyoe beutôi serius. Cuma nyang hana serius, meunyoe neupeugah channel untuk neuhujat ureuëng, neubuli ureuëng, nyan hana tu'oh peugah, nyan teuseurah ureuëng droeneuh. Nyoe ka jeuet neupiôh keudeh masalah hujat dan buli nyoe ka karab puasa. Nyoe ka tamong buleuen Rajab, nyoe buleuen Rajab hana treb lé ka puasa. Ha. Jadi bèk neuikot-ikot lah lagèe Abu Syik Kanada, hana manfaat. Kalon. Peue makna peugah droe Aceh Merdeka GAM? Kheun keu ulama barangkapeue. Bila ulama hana lé, ngon soe tamusyawarah lom, adak merdeka that pih hana lé ulama, hana lé teumpat bak tameungadu geutanyoe. Nah, jameun kon masa almarhum Paduka Yang Mulia Teungku Syik Hasan bin Muhammad di Tiro geumusyawarah deungon ulama cit. Jadi bandum ulama Aceh na tingkatan-tingkatan jih. Nyan ban. Bék ulama ban ka geubeunci lé Abu Syik, ka hana beutôi. Abu Syik nyan soe? Thon padub lahé jih? Ha, glah padub jak beuet? Pat toh cok tarekat jih? Jadi bék neudeungoe ureuëng droeneuh. Nyoe lôn kalon gara-gara lôn hujat Abu Syik ka nak tham lôn hanjeuet lé meu'en bak YouTube. Ka nak tham lôn hanjeuet mita péng bak YouTube. Cuman si bi péng lé YouTube, teuma kon péng ureuëng droeneuh ibi. Ha? Péng internet nyan, dalam hana lôn cok péng lôn bak YouTube meuteuribée pih. Cuma lôn peugah channel nyoe untuk lôn bantah-bantah haba fitnah dari Kanada ngon dari Singapura nyan, dua droe makhluk halus nyan. Nyoe na hana channel YouTube, hana ngon tabantah. Teuma lôn resmi, channel nyoe resmi, lôn jok KTP lôn peugét resmi lôn nyoe. Ha, até lôn bantah maka jih, hanjeuet lôn peugah haba lagée-lagée ureuëng droe, walaupun hujat lôn, hina lôn, neuturi lôn hana sapeue tan. Ha, lôn lahé thon 1983, nyoe adoe-adoe lôn, hana gét turi lôn bék peugah haba nyang kon-kon. Meunyoe beutôi-beutôi awak Nisam, woe Nisam tanyong. Ha, thon padub lôn latihan, thon padub lôn bi'ah, thon padub lôn lauteun tinggai, padub-padub droe kamoe tinggai. Ha, hana plueng luwa, hana leupah teubiet luwa. Ha, jadi, nyoe nyang peureulée lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Beuh. Jadi, channel YouTube nyoe seubeutôi jih teumpat silaturahmi, ajang silaturahmi, bék tapeugét teumpat ring tinju, bék tapeugét teumpat mita paké bak channel YouTube nyoe. Bak channel YouTube nyoe rakan lôn, bék neupeugét keu teumpat mita paké. Beuh. Ha, nyoe teumpat silaturahmi, tameuturi-meuturi, tasampaikan informasi-informasi yang aktual di Aceh, informasi-informasi terbaru. Jeuet lôn sampaikan keu ureuëng droe nyang na di luwa nanggroe. Nyan man berbeda cara penyampaian jih. Ha, kadang-kadang lôn peugah haba harus dalam konteks perdamaian karena tinggai di Aceh, rakan. Nyang keu lagée rakan kondisi dalam masa darurat corona nyoe ataupun dalam masa 2 buleuen nyoe di Aceh status jih berlaku jam malam. Nyang keu nyang ban-ban lheueh koh padé ka jeuet lah, ban-ban lheueh panen. Cuman meunyoe nyang hana, bukon, nyang hana perbekalan di rumoh, nyang hana stok di rumoh, hana anggaran, hana dalam rekening, kiban cara kan? Maka jih lôn ka susah sit nyoe. Maka jih taho hana lôn jak nyoe, i gampông sabe-sabe nyoe ka padub uroe nyoe. Gét meunan, keu ureuëng droeneuh teurimong gaséh bandum nyang ka nonton channel YouTube nyoe. Semoga beusehat sabe dalam lindungan Allah. Keu rakan lôn khusus jih nyang na di Denmark, nyang na di Denmark, nyang na di Norway. Saleuem lôn mandum keu ureuëng droeneuh. Rakan-rakan ureuëng Pasé nyang na di luwa nanggroe. Kru seumangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.